Acara ini disponsori oleh Pemirsa, Satgas Penanganan COVID-19 Kota Denpasar nguningayang kawéntenan kasus aktif COVID-19 Kota Denpasar kantos 339 diri utawi 0,64%. Raris pawewehan kasus harian wénten 48 diri. Kahanan inucap sinarengan antuk kawewehan pasién kénak kantos 34 diri, miwah wénten kauningin pawewehan pasién padem. Padadosnyané wilangan kumulatif kasus positif COVID-19 Kota Denpasar langkungan 50.000 kasus. Raris kumulatif pasién kénak wénten langkungan 50.000 diri. Tur padem wénten langkungan 1.000 diri. Asapunika taler juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Denpasar, Déwa Gedé Rai, nlatarang rauh mangkin panglalah COVID-19 Kota Denpasar nguningayang panincapan, nanging kantun katureksain. Punika mawinan dané taler nuduhang majeng krama mangda nénten ngluputang pamargi protokol kesehatan. Paiketan dané taler nyarengang krama mangda setata waspada tur nyelehin becik indik panglimpakan kasus rauh mangkin. Ring pamarginyané ring lapangan, krama mangda taler nglaksanayang protokol kesehatan anut uger-uger PPKM level 1 Jawa Bali. Widi, Bisnis Bali.